מ'האלט פרק י ג. נעכטן האבן אונז געזען ווי שמואל שמואל האט זיך געזעגנט פון כלל ישראל, שמואל stepped aside, און מען דרייט צוריק די מעשה אביסל, שאול האט שוין געהאט א מלחמה, ער האט געוואנען, יעצט איז מען געגאנגען קיין גלגל און מען האט מחדש געווען די מלוכה, און אין גלגל האט זיך לכאורה שמואל געזעגנט מיט דעם עולם, און די עולם איז אהיים געגאנגען. פיין. בן שנה שאול במלכו, ושתי שנה מלך על ירושלים, מלך על ישראל. שאול איז געווען א יאר אלט ווען ער איז געווארן קעניג, און ער איז געווען קעניג פאר צוויי יאר. וואס טאקע ס'איז די גאנצע זאך וואס די וואס איז געווארן אזוי פארבלאנדזשעט איז געווען ווען א יאר אלט? ניין, obviously נישט. so די שאלה איז וואס מיינט בן שנה? איז אדער תרגום יונתן זאגט און די גמרא ברענגט עס אז ס'מיינט אז ער איז געווען אזוי ווי א בן שנה וואס האט נישט געהאט קיין עבירות, אזוי ריין איז ער געווען ווען ער איז געווארן קעניג. אדער מיינט עס בן שנה מיינט אין די ערשטע יאר וואס שאול איז געווען קעניג גייט זיין די מעשה וואס איך גיי דיך יעצט פארציילן, אדער קען זיין, okay, רשי ברענגט די פשט אויכעט, אדער קען זיין אז ס'מיינט א יאר האט גענומען פון ווען שאול איז געווארן קעניג ביז מ'איז געגאנגען אין גלגל און מ'האט מחדש געווען די מלוכה, אדער קען זיין נאך אפאר פשטים, א אינטערסאנטע פשט איז דא פון א מפרש וואס הייסט ר' תנחום הירושלמי, ער איז זייער א unknown מדקדק, ער שרייבט, ער וואוינט אין ארץ ישראל אין די צייטן פון די ראשונים, ער שרייבט אז דא פעלט א ווארט, דא דארף שטיין בעצם בן שלושים ארבעים חמישים שנה שאול במלכו, און ס'פעלט, יעצט פארוואס פעלט עס איז א גוטע שאלה, אבער בעצם קומט דא לאמיר זאגן בן חמישים מסתם, דארפסט געבן א average ווי אלט שאול איז דא, שאול דארף זיין אביסל אלט ווייל ער האט א זון וואס איז די hero פון די גאנצע מעשה וואס גייט יעצט אויפקומען, יונתן איז אין די position ווי ער פירט א גאנצע מלחמה, so ער דארף האבן א זון וואס איז אלט גענוג, די יונתן קען נישט זיין פופצן יאר אלט, so יונתן דארף זיין לאמיר זאגן מינימום צוואנציג פינף און צוואנציג יאר אלט. so אין any case דאס איז דאס איז איין פשט. ושתי שנים מלך על ישראל אויכעט. די שאלה דער part ער איז נאר געווען קעניג פאר צוויי יאר, ס'גייט שטיין שפעטער ער האט געפירט מלחמות קעגן אלע שונאים פון כלל ישראל וואס האט אלץ אריינגעכאפט אין צוויי יאר. קען אויכעט זיין. אפשר מיינט עס again אויב די ערשטע פשט מיינט אז ער האט ס'האט גענומען זיך צייט זיך אוועקצושטעלן זיין מלוכה, מיינט אז די מעשה איז די צווייטע יאר. קען זיין אז whatever איז דא נאך כמה וכמה פשטים וואס די צוויי יאר מיינט. כ'מיין דער רלבג זאגט אז צוויי, אה ניין, כ'מיין דער ריאז, דער ריאז זאגט אז שתי שתי שנים מלך על ישראל מיינט ער איז געווען צוויי יאר קעניג ביז דוד איז אריין געקומען אין די picture. ס'איז נאך א נאך א מהלך. על כל פנים איז א שווערע פסוק, אבער ווי עס לייזט בן שנה שאול מלכו, שתי שנים מלך על ישראל. okay. ויבחר לו שאול שלושת אלפים מישראל, ער האט זיך געמאכט א קליינע army פון דריי טויזנט סאלדאטן, מסתם special combat forces, נישט סתם עפעס דאס, די עולם האט געהאט א army פון 330 טויזנט מענטשן לעצטע מאל, ער האט געמאכט א elite force פון 3000 מענטשן און זיי זענען געווען זיין זיין private army. ויהי עם שאול אלפיים במכמש, און שאול האט געהאט מיט זיך צוויי טויזנט אין מכמש בהר בית אל, ואלף היו עם יונתן בגבעת בנימין. so יונתן איז געווען אין די home plate דארט אין גבעת בנימין, וואס דאס איז גבעה, דאס איז דאס איז גבעה ווי שאול קומט, ווי שאול וואוינט, און יונתן האט געהאט מיט זיך, דארט האט יונתן געהאט טויזנט, האט שאול געהאט מיט זיך אין מכמש, מכמש איז לעבן בית אל, נישט ווייט פון רמאללה, בערך כ'ווייס. פופצן קילאמעטער, גאנץ נאנט דארט אין די געגנט, קענסט עס search ן מכמש, ס'איז בכלל וואס? אויף א trip ווען מיר גייען, אבער ס'איז וויכטיג דא צו וויסן אביסל, מ'דארף קענען די picture, מ'דארף בעצם ברענגען א map. אלץ איז דא אין ארץ ישראל, אונז רעדן דא אין ארץ ישראל. צו ס'וואוינען דארט אראבער אדער אידן, איך מיין אז קיינער נישט, קען זיין אראבער איז דא א מושב וואס הייסט נאך מכמש, ס'הייסט מחמס אפשר. כ'ווייס נישט ווי עס הייסט אזא נאמען, און מחמסה אפשר, כ'ווייס נישט פונקטליך, איז. א sign איז מסתמא דא, מחמש. יא, ס'איז דא א sign. על כל פנים איז, איך בין דארט געווען שוין אפאר מאל. על כל פנים איז. קיינער ליגט נישט דארט, ארץ ישראל ליגט דארט. על כל פנים איז שאול איז אין מכמש און יונתן איז אין גבעה. Okay. יעצט ווי האלט עס? ווי בין איך דא? יא. ויתר העם שילח איש לאהליו, די רעסט פון די עולם איז אהיים געגאנגען. ויך יונתן את נציב פלשתים אשר בגבע, וישמעו פלשתים, ושאול תקע בשופר בכל הארץ לאמר ישמעו העברים. וואס איז געשען איז אזוי, אונז האבן שוין פריער, גארנישט קומט נישט ארויף? מ ח מ ס. אפשר שוין מעלה מכמוס, עפעס אזוי? מ ס. בקיצור איז וואס איז געשען איז אזוי, אונז האבן פריער געזען אז ס'איז געווען נציבי פלישתים all over the place, basically די פלישתים, די פלישתים האבן שולט געווען אויף כלל ישראל, דיין flashlight איז אנגעצינדן. די פלישתים האבן געהאט א. די פלישתים זענען געווען, אפילו ווען זיי האבן נישט ממש שולט געווען אויף כלל ישראל, זיי האבן אייביג געהאט די אויבערהאנט. זיי האבן געהאט די אויבערהאנט און זיי האבן controlled כלל ישראל אויף א געפערליכע אופן. און אפילו ווען זיי זענען געווען basically אין זייערע שטעט, אין עזה, אשקלון, אשדוד, גת, עקרון, די שטעט וואס זיי זענען, אבער למעשה זייערע, זיי האבן געהאט, ניין, זיי האבן געהאט אזעלכע, כ'ווייס נישט representatives, אזעלכע hold strongholds אין אסאך אידישע שטעט, און פון דארט האבן זיי controlled זיכער געמאכט, זיי האבן imposed זייער laws, אפילו ווען שאול איז דארט געווען. יעצט, איך מיין די נקודה דא פון די מלחמה וואס גייט יעצט זיין איז, אז שאול מיט יונתן האבן געפיקט א fight, וואס מ'רופט ביי אונז אין סאטמאר איז גארעס בהמות. וואס זיי האבן געטון דא איז אז די ערשטע מלחמה איז געווען א defensive מלחמה, ס'איז נישט געווען קיין מלחמה וואס זיי האבן אנגעהויבן, right? די ערשטע מלחמה אין נחש העמוני, נחש העמוני איז געקומען און געזאגט מ'גייט אויסהרג'ענען אלע אידן בלה בלה, און שאול האט געפייט א defensive war, נו מיט דעם האט ער געהאט popularity און די גאנצע עולם איז זיך צוזאמגעקומען און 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 ער האט אוועקגעשטעלט זיין מלוכה, מ'האט מחדש געווען די מלוכה. יעצט אז מ'האט מחדש געווען די מלוכה, יעצט איז געקומען די צייט צו מאכן א offensive war. נישט defensive, סתם, וואס טוען די פלישתים דא? וואס זוכן זיי דא? ארויסשטויסן די פלישתים פון ארץ ישראל. אנהייבן א מלחמה מיט א שונא וואס איז בעצם סאך שטערקער ווי דיך, און האט סאך שטערקערע advantages ווי דיך, וועסט מיר באלד זען. ער האט אהיימגעשיקט די סאלדאטן, איך בין נישט זיכער פונקטליך וואס די חשבון דא איז. יעצט ער, אינטערעסאנט, שאול האט נישט אנגעהויבן די מלחמה, יונתן האט אנגעהויבן די מלחמה, עס איז נישט מסתבר יונתן זאל אנהייבן א מלחמה אן זיך אדורכרעדן אן א strategy מיט שאול. און בעצם וואס איז דא געשען איז, יונתן איז געקומען, ס'איז דארט געווען דער פלישתי government official וואס איז דארט געווען, יונתן איז געגאנגען און האט אים געהארגעט, אדער געהארגעט whoever איז געווען דארט אין יענע אין יענע fort, יא? יעצט וואס איז געשען איז, וישמעו פלשתים, און שאול האט גע שאול תקע בשופר בכל הארץ, שאול האט געבלאזן א שופר אין גאנץ ארץ ישראל. סתם נייגער, ווי סאך צייט איז געווען צווישן די ערשטע מלחמה און די די נאכן אויפשטאנד? קען זיין א יאר, קען זיין 2 יאר, ס'ווענדט זיך וויאזוי דאס לערנען די ערשטע פסוק. על כל פנים איז שאול האט געבלאזן א שופר אין גאנץ ארץ ישראל, obviously נישט שאול אליין, אבער ס'קען זיין אז שאול בלאזט אין איין פלאץ א שופר, און ס'גייט אזוי ווי דארט ביי ראש השנה וואס יעדער הייבט אויף די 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 נישט די שמאטע די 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 פאקלען, ער הערט די שופר בלאזט ער איז ממילא שאול מיט דעם וואס ער האט ער האט געגעבן די ערשטע ער האט געבלאזן די שופר, און פון אלע זייטן האט מען אנגעהויבן בלאזן די שופר, און גאנץ כלל ישראל האט געוואוסט אז מ'דארף דא גיין אין מלחמה. ויך יונתן את נציב פלשתים אשר בגבע וישמעו פלשתים ושאול תקע בשופר בכל הארץ לאמור ישמעו העברים זאלן די עברים הערן, עברים איז זייער א funny לשון דא, עברים, די אידן הייסן נישט עברים בעצם, די אידן הייסן נאר עברים ווען זיי זענען inferior. די לשון פון עברי שטייט כמעט אייביג אין די קאנטעקסט אדער פון עבד עברי, זענען עבדים, אדער פון די אידן אין מצרים, זענען עבדים, אדער די אידן קעגן די פלישתים, וואס די פלישתים האבן אייביג אנגעקוקט די אידן ווי inferior צו זיי. ס'איז דא צוויי, כ'מיין נאר צוויי יוצא מן הכלל צו די rule אין גאנץ תנך, דאס איז אברהם העברי, און יונה זאגט עברי אנכי, קען זיין דארט אויך איז ער אין א desperate situation ער וויל זיך אזוי אראפלייגן, אבער בעצם א עברי איז א אפשר אפילו א derogatory term, ס'איז א term וואס מ'נוצט אייביג אין. אין א צוקלאפטע אופן. ס'קען זיין וועגן דעם נוצט שאול די לשון, ווייל ער וויל ארויסברענגען די צרה דא, right? ער וויל ארויסברענגען רבותי, אונז זעמיר דא עברים, אונז זעמיר אונטערטעניגט, אונז זעמיר אין א disadvantage, זאל יעדער הערן, עטס ווילסט בלייבן אין אזא מצב? דאס איז בעצם, דאס קען זיין די לשון פון עברים דא. על כל פנים, איז וכל ישראל שמעו לאמר הכה שאול את נציב פלשתים, יא זיי זענען עס נישט מייחס צו יונתן, זיי זענען עס מייחס צו שאול, און וגם נבאש ישראל בפלשתים, זיי האבן אויך געהערט אז נבאש מיינט פארשטינקען, ס'מיינט אז די פלשתים didn't like it, they didn't appreciate it, און זיי האבן נישט, און די אידן זענען שוין נישט, זענען נישט אויף זייער גוטע זייט, ויצעקו העם אחרי שאול עד גלגל, די עולם איז נאכגעגאנגען שאול צו גלגל, דאס איז א strategic stupidity, absolute, ס'מאכט absolutely נישט קיין sense צו גיין קיין גלגל, גלגל איז all the way די east פון ארץ ישראל, גלגל איז דארט ווי אידן זענען אריינגעקומען, גלייך נאך זענען אריינגעקומען קיין ארץ ישראל זענען געגאנגען קיין גלגל, די ערשטע פלאץ ווי זיי האבן געסטאפט נאך זענען ארויסגעקומען פון די ירדן, יא, א ירדן קומט מען אריין די זייט, מאך א map, מאך קיין map פון ארץ ישראל ס'איז א בזיונות, יא, דא איז די, דא. דא איז די ירדן, דא איז די ירדן, און אז לאמיר זאגן מיכמאס איז דא, און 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 גלגל איז דא, okay סתם אבי געהאט, כ'ווייס נישט, כ'דארף א map, אבער לאמיר זאגן יא, so יעצט, די פלישתים קומען פון דא, אונז אלע ווייסן מיר יא, דאס איז גאזא, די פלישתים קומען פון דא, יעצט איז יעצט, זיי זענען געגאנגען, so דא גייסטו ווארטן צו האבן א מלחמה מיט די פלשתים, ערגעץ דא, ווייל זיי גייען קומען פון דא און דא גייט קומען א ריזיגע מלחמה, און די אידן זענען געגאנגען דא. okay? און שך על כל פנים, מיינט יענץ אז איך האב יעצט איבערגענומען די גאנצע territory, איך קען דא גיין. און דו האסט א מלחמה, און דו האסט געסטעפט back, איז האסטו יעצט געקלערט די גאנצע פלאץ דא, פאר מיך. so אויב די פלשתים גייען דא קומען, האסטו סך הכל, דו האסט, עס מאכט נישט קיין sense. יעצט פארוואס איז שאול געגאנגען קיין גלגל? שאול איז געגאנגען קיין גלגל ווייל אזוי האט אים שמואל געזאגט. פאר אלעס, מיש צוריק, צוריק, מיש צוריק צו פרק י', שטייט, שטייט אזוי, אז זיי האבן א שמועס, און ער זאגט אים, okay, מען גייט באלד דארפן זעהן אויך פרק ט', און מיר דארפן צוריק גיין א מינוט, אבער לאמיר גיין צו פרק י'. אין פרק י' האבן מיר געזעהן פסוק הא? פסוק ח', וואס שטייט דא? וירדת לפני הגלגל, והנה אנכי יורד אליך להעלות עולות ולזבוח זבחי שלמים שבעת ימים תאכל לא באו אליך, והודעתי לך את אשר תעשה. גיי קיין גלגל, ווארט מיך דארט זיבן טעג, און נאכדעם וועט מען ברענגען עולות און שלמים, איך וועל ברענגען, ווארט זיבן טעג פאר מיך, און איך וועל דיר זאגן וואס צו טון. איין מינוט, מיש נאכנישט צוריק, איך וויל ווייזן א אנדערע פסוק. פאם פאראם פאראם פאם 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 פאם. איין מינוט. גיי צו פרק ט ח, פרק ט' I'm sorry, פרק ט' פסוק ט"ז, וואס האט דער אייבערשטער געזאגט אין אויער פאר שמואל די טאג פאר ער האט געטראפן שאול, כעת מחר אשלח אליך איש מארץ בנימין ומשחתו לנגד על עמי ישראל והושיע את עמי מיד פלשתים, כי ראיתי את עמי כי בצעקתו אלי. דאס איז די דריטע טעם פארוואס כלל ישראל דארפן א קעניג. די ערשטע טעם וואס די אידן האבן געזאגט איז ווייל שמואל'ס קינדער זענען נישט נוגע. זיי האבן נישט געזאגט זיי האבן מורא פון קיינעם. שמואל האט געזאגט די סיבה, נעכטן האבן מיר עס געזען, שמואל האט זיי געזאגט די סיבה איז וועגן נחש מלך עמון איז א threat. וואס דער אייבערשטער זאגט איז, די אמת'ע סיבה וואס מען דארף יעצט א קעניג איז ווייל די אידן האבן איין enemy וואס גייט קיינמאל נישט אוועקגיין, און מען דארף א קעניג זאל זיך אוועקשטעלן קעגן זיי זענען די פלשתים. איז בעצם די נאכדעם וואס מען האט קעגן נחש בני מלך עמון, און נאכדעם וואס מען האט געקלערט די bad feelings דארט צווישן שמואל מיט די אייבערשטער מיט כלל ישראל, און כלל ישראל גייט צו מען האט מחדש געווען די מלוכה מיט א ריכטיגע בליק, יעצט דארף די מלך אויספירן די עכטע שליחות וואס בעצם מען האט אים אוועקגעשטעלט דאס איז אויסראטן די פלשתים. און וועגן דעם האט שאול אנגעהויבן א offensive מלחמה, מען גייט דא מען גייט דא אויפרעגן די פלשתים, מען גייט זיי ארויס ארויסשטויסן פון דא. אבער די פראבלעם איז אז די מלחמה קומט מיט א תנאי, די מלחמה דארף געשען אין גלגל, און די מלחמה דארפסטו ווארטן זיבן טעג פאר שמואל. פארוואס דארף מען ווארטן זיבן טעג פאר שמואל? לכאורה וועגן היות דאס איז באמת וואס גייט אוועקשטעלן דער קעניג און פאר דעם האט מען אים געשטעלט לכתחילה, דארף מען אוועקשטעלן אז דער קעניג גייט גיין מיט א הנהגה צוזאמען מיט א נביא. איך וועל דיך זאגן וואס צו טון. וואס זאגט ער אים דארט? הודעתי לך את אשר תעשה. דאס אז דו, דאס אז דו ביסט א קעניג, דאס אז דו ביסט powerful, דאס אז דו האסט זאגן איז מורא'דיג. יעצט שאול בשעת מעשה איז א קליינע nobody, און ער טראכט צו זיך, אוודאי כ'וועל ווארטן, מורא'דיג, א שאלה בכלל? אסאך זאכן האבן זיך געטוישט זייט דעמאלטס. שאול איז געווארן powerful, שאול איז געווארן א גרויסער קעניג, שאול האט געוואנען א מלחמה, און מער ווי anything else, שאול איז אין זייער זייער א dangerous situation. און די גאנצע עולם גייט קיין גלגל, און יעצט איז פלישתים. שמואל האט אים געזאגט די ערשטע מסומה א מלחמה צו זיין און מאכן די שפיל גיי קיין גלגל ווארט זיבן טעג, דאס איז נוגע to this particular moment. It was לכאורה only נוגע now, why it wasn't נוגע to the previous war, ווייל די previous war איז נישט געווען בכלל אין די געגנט, די previous war האט אים שמואל בכלל נישט געזאגט ער גייט fight ן. לכאורה האט ער פארשטאנען אז ווען ס'גייט קומען א מלחמה ווי ער קען choose ן ווי צו גיין. Right, איז לכאורה ס'וועט קומען א מלחמה ווי ער קען choose ן ווי צו גיין דארף ער גיין קיין גלגל. איז פלישתים נאספו להלחם עם ישראל שלושים אלף רכב, 30,000 chariots. 30,000 chariots איז נישט קיין נארמאלע number. 30,000 chariots איז אזוי ווי זאגן 3 מיליאן tanks. 30,000 chariots איז נישט קיין נארמאלע number. פאר comparison, ביי קריעת ים סוף האט פרעה געהאט 600 chariots, סיסרא וואס איז די גרעסטע מלחמה אין ארץ ישראל וואס איז געווען, איז געווען 900 chariots. דא רעדסטו פון 30,000 רכב, דו רעדסט פון א נישט נארמאלע army. און א רכב איז א איז מער ווי א איז מער ווי א א technical זאך. א רכב גיבט superiority פאר א tremendous superiority. ווייל טראכט אריין, דו fight סט מיט מענטשן, איז דו ביסט אדער א foot soldier, ביסט lucky האסט א פערד, אידן האבן נישט צופיל פערדן, ארץ ישראל איז נישטא קיין פערדן, די מצרים האבן פערדן, פלישתים זענען נענטער צו די מצרים, אידן אפילו טארן בעצם נישט האבן קיין פערדן, ווייל ס'איז דא א איסור פון האבן צופיל פערדן, וועגן דעמאלטס גייט מען rely ען אויף מצרים פאר די supply פון פערדן, על כל פנים איז 30,000 פערדן מיט א chariot, מיט נאך נאכדעם חוץ פון דעם איז געווען נאך 6,000 אויף horseback פרושים, ועם כחול אשר עשת הים לרוב. א ריזיגע ריזיגע army, ויעלו ויחנו במכמש קדמת בית און, זיי זענען געווען אין מכמש ביי בית און, און שאול איז דערווייל אין גלגל צוריק געגאנגען. ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי נגש העם, די אידן האבן געזען, די average איד האט געזען אז עס איז צרות, ויתחבאו העם במערות, די עולם האט זיך באהאלטן אין די מערות, ובחוחים, אין די קוצים, ובסלעים, און אין די שטיינער, ובצריחים, און דאס קען זיין ס'איז געווען געוויסע fortifications, ובבורות און בורות. דארט האט זיך באהאלטן אין די לעכער basically. Literally. ועברים עברו את הירדן ארץ גד וגלעד און אסאך עברים, און דא רופט מען זיי ווייטער עברים, ווייל זיי לויפן טאקע אוועק פון די פלישתים, זענען אוועקגעלאפן ארויס פון ארץ ישראל. ושאול עודנו בגלגל וכל העם חרדו אחריו די עולם זענען נאכגעגאנגען. ויחל שבעת ימים למועד אשר שמואל. די צייט וואס שמואל האט געדארפט קומען. ולא בא שמואל הגלגל, שמואל איז נישט געקומען, ויפץ העם מעליו. שאול האט געהאט א גרויסע army, איך ווייס נישט ווי גרויס ס'איז געווען, איז זיכער נישט געווען נאנט צו די numbers וואס זיי האבן געהאט, אבער ער האט געהאט א גרויסע army. למעשה, די עולם, ווי לאנג קען מען ווארטן? די עולם ציטערט. די זענען שוין די brave מענטשן, די חברה זענען ארויסגעקומען פון די לעכער, ארויסגעקומען פון די מערות, די זענען שוין די brave מענטשן, די brave מענטשן וואס ער האט מיט זיך, זיי קומען דא fight ן, און ווי לאנג קען מען ווארטן? און שאול זאגט ניין מען דארף ווארטן, איך ווייס נישט ער האט געזאגט פאר די עולם פארוואס מען ווארט, אבער געזאגט מען דארף ווארטן, מען ווארט איין טאג נאך א טאג, אפשר שאול זאגט צו די עולם ניין מארגן גייט ער קומען, מארגן גייט ער קומען, מארגן גייט ער קומען, און מען ווארט די זיבעטע טאג ער איז נישט דא, דאן איז מען געגאנגען. איז שאול האט נישט געקענט deal ן מיט די pressure, ויאמר שאול הגישו אלי העולה והשלמים ויעל העולה, שאול האט אליין געברענגט די עולה, ער האט נישט געקענט ווארטן פאר שמואל, ער קען נישט ווארטן, ווי לאנג קען מען ווארטן? נו, און וואס איז געשען? וואס איז די irony? אז ויהי ככלותו להעלות העולה, והנה שמואל בא. אז די עולה גייט ארויף, קען זען די רויך גייט ארויף אין הימל, יענע second זעט מען שמואל קומט אן. ויצא שאול לקראתו לברכו, און שאול איז ארויסגעגאנגען אים צו באגריסן. ויאמר שמואל, מה עשית, וואס האסטו געטון? ויאמר שאול, כי ראיתי כי נפץ העם מעלי. די עולם איז אוועק געגאנגען, ואתה לא באת למועד הימים און דו ביסט נישט געקומען די ריכטיגע צייט. ופלשתים נאספים מיכמש, און די פלשתים זענען דא. איך בין דא פון אלע זייטן. די עולם גייט, דו קומסט נישט און די פלשתים זענען דארט, וואס ווילסטו איך זאל טון? איך בין א שווערע situation. ואומר, עתה ידעו פלשתים עלי הגלגל, און וואס איז די חשבון, וואס האב איך געברענגט די קרבן? נישט ווייל איך זוך עפעס צו ברענגען דא א קרבן, ווייל איך האב מורא אז איך ווארט דא צו לאנג גייט די פלשתים אהער קומען all the way ביז דא, און איך וועל אנהייבן א מלחמה אן דעם וואס איך האב געברענגט א קרבן. קען נישט אנהייבן א מלחמה אן א קרבן. ואומר עתה ידעו פלשתים עלי הגלגל, פני השם לא כליתי, איך האב מיך נישט געדאנקט פארן אייבערשטן, ואתאפק און איך האב זיך איינגעהאלטן מיינע feelings בעצם וואס איך האב געוואלט ווארטן, איך האב געפייט קעגן זיך אליינס ווייל איך האב עכט געוואלט ווארטן, אבער איך האב געפייט קעגן דעם, ואעלה העולה. ויאמר שמואל אל שאול נסכלת האסט דיך באנארישט. האסט דיך באנארישט. לא שמרת את מצוות השם אלהיך אשר ציווך. כי עתה הכין השם את ממלכתך על ישראל עד עולם, בעצם די פלאן איז געווען דו זאלסט זיין דער קעניג אויף אייביג. ועתה אבער יעצט ממלכתך לא תקום. דו גייסט נישט בלייבן קעניג. ביקש השם לו איש כלבבו, דער אייבערשטער וועט זוכן איינעם אזוי ווי דער אייבערשטער וויל, אזוי ווי זיין הארץ, בעצם איינער וואס האט אזוי ווי די די וואס זיי טוען די רצון השם, ויצוהו השם לנגיד על עמו, און דער אייבערשטער וועט אים ממלא זיין אלס די די מלך פון כלל ישראל, כי לא שמעת אשר ציווך השם. דאס איז בעצם א געפערליכע טראגעדיע, די פראבלעם איז די מעשה איז parallel כמעט, איך ווייס נישט מילה במילה, אבער די same מעשה בעצם גייט געשען אין צוויי פרקים ארום, נאך די גרויסע מלחמה וואס גייט קומען, גייט גייט זיין די מלחמה פון עמלק, און דארט ווייטער, שאול האט געהאט איין ציווי, און ער גייט עובר זיין אויף יענע איין ציווי, און די סיבה וואס ער איז עובר אויף די ציווי איז וועגן די זעלבע סיבה, וועגן איך האב געהאט pressure פון די עולם. שאול קען נישט דיעלן מיט די pressure פון די עולם. כי יראתי את העם, כ'האב מורא געהאט פון די פאלק, אזוי זאגט ער דארט. און פונקט אזוי ווי דארט, פונקט אזוי ווי דא, ער האלט נישט אז ער האט געטון א mistake. ס'איז נישט קיין טענה אויף אים אז ער האלט נישט ער האט געטון א mistake, בעצם האט ער טאקע נישט געטון קיין גרויסע mistake. שאול'ס עבירות זענען נישט קיין גרויסע עבירות at this point. די חטאים וואס מ'נעמט אוועק פון אים די מלוכה זענען נישט פאר גרויסע עבירות, ס'איז פאר lack of leadership. ס'איז נישט קיין עבירות, מ'וועט זען דוד המלך טוט ריזיגע עבירות מ'נעמט נישט אוועק פון אים די מלוכה. שאול המלך נעמט, די אייבערשטער נעמט דא, יעצט דא, ער גייט באקומען א second chance, אבער דא, די נסכלת, האסט דיך באנארישט, האסט דיך באנארישט ווייל דו האסט געהאט, די אייבערשטער האט געזאגט צו ווארטן, ווארט. האסט pressure? ווארט, וועגן דעם ביסטו קעניג. הקטן אתה בעיניך וראש שבטי ישראל אתה, אזוי זאגט אים שמואל שפעטער, ביסט אזוי קליין אין דיינע אויגן, דו קענסט נישט פירן אזוי מלוכה אויב דו קענסט נישט נעמען קיין pressure. און ס'ליגט, אבער אבער ס'איז נישט דא בדווקא, ס'זעט אויס בעצם בעצם that he was set up, right? ער זאגט אים ווארט זיבן טעג, און ער גייט ווארטן ביז די breaking point, און he wasn't set up. מ'האט באמת געוואלט דא אוועקשטעלן צו ער קען זיין א קעניג אדער נישט. און יעצט די אייבערשטער וויל אז אז שאול זאל זיין קעניג צוזאמען מיט שמואל. שמואל העט נישט האבן קיין leadership, אבער שמואל העט זיין די די channel דורך דעם וואס שאול איז קעניג. שאול איז קעניג און ס'וועט זיין א hybrid, כלל ישראל, יא מיט די השם אלקיכם מלככם, דאס איז בעצם די טענה, השם אלקיכם מלככם, איז אפשר קען מען מאכן א hybrid, אפשר קען דא זיין אז שאול זאל טאקע זיין די מלך, שאול זאל מאכן די decision, ס'זאל זיין טאקע א רוח השם וואס וועט פירן שאול, און ער וועט האבן באמת זיין געפירט דורך העכערע force, אבער ס'וועט זיין שמואל עט זיין א עכטע part דערפון, און ווי אזוי וועט דאס אויסקומען? די ערשטע offensive war וואס כלל ישראל גייט האבן גייט מען גענומען קיין גלגל, און ס'איז מורא'דיג symbolic ווייל גלגל איז די ערשטע stop ווי אידן זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל. so מען גייט בעצם נאכאמאל אייננעמען ארץ ישראל, מען גייט צוריק קיין גלגל, ס'איז basically אזוי מ'זאגט we're going back to the drawing board, מען גייט צוריק צו גלגל, מען גייט צוריק צו אנהייב, די ערשטע stop ווי מען איז אריין, דארט גייט זיין א נייע קעניג און דער קעניג גייט פאלאוען די נביא, אפילו ווען ס'איז נישט גרינג, און וועגן דעם דווקא דווקא צוריק גיין צו דער position, עס איז א משוגענע, strategy wise איז א stupid decision, אבער מען מוז צוריק גיין קיין גלגל פאר די symbolism שבו. פאר די idea שבו, פאר די חידוש המלוכה, פאר די חידוש פון ארץ ישראל, די פון די ברית פון די אייבערשטער מיט אידן, מען גייט עס אנהייבן אויף די רעכטע פיס. און די פאקט אז שאול האט נישט מצליח געווען דאס צו טון, איז געווען בעצם האט געהארגעט די גאנצע chance צו זיין א קעניג. ס'האט ארויסגענומען די גלאנץ פון די גאנצע מלוכה. ס'מיינט אז דו זיין א קעניג אן א נביא. נישט דאס האב איך געוואלט. וועגן דעם גייט די אייבערשטער אוועקנעמען, די אייבערשטער וועט מוזן מאכן א אנדערע קעניג וואס איז יא זיין כלבו. פיין, איז at this point איז שאול האט שוין נישט וואס צו טון, שמואל האט שוין נישט וואס צו טון דארט, שמואל גייט נישט ברענגען קיין קרבנות יעצט, מען האט שוין געברענגט די קרבנות, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם. שמואל האט געזאגט זיינס, שמואל גייט. שאול איז געבליבן דא אליין אין גלגל, ער האט disadvantage ברוחניות ובגשמיות, ס'ווארט אים אפ א מלחמה וואס איז האט נישט zero chance צו געווינען די מלחמה, ער האט נישט די army וואס זיי האבן איז כחול אשר על שפת הים, זיי האבן מענטשן, זיי האבן armor, זיי האבן technology, זיי האבן זיי האבן chariots, זיי האבן פערדן, און שאול איז הערן וואס די disadvantage ער איז. די נביא האט ער שוין נישט, ויקם שמואל ויעל מן הגלגל גבעת בנימין איז אוועק געגאנגען. ויפקוד שאול את העם הנמצאים עמו כשש מאות איש. שאול האט געהאט פון די 2000 וואס ער originally געהאט איז ער געבליבן מיט 600 מענטשן. ושאול ויונתן בנו והעם הנמצאים עמם יושבים בגבע בנימין. ופלשתים חנו במכמש. יעצט שאול איז געגאנגען פון גלגל צוריק קיין מכמש צו דארט ווי יונתן איז. און און די פלישתים זענען ווייטער דארט אין מכמש, און זיי זענען קעגן איבער אויף א אנדערע בארג. גבעה און מכמש זענען בעצם צוויי בערג איינער קעגן איבער דעם צווייטן, און so די פלישתים זענען אין מכמש, און. יא. ויצא המשחית ממחנה פלישתים, די פלישתים האבן ארויסגעשיקט משחיתים, דאס זענען מענטשן וואס זענען דא סתם צו מאכן trouble, צו פארברענען די פעלדער, און טעראריזן די מענטשן, הרג'נען א מענטש דא, נישט בעצם אויף מלחמה, פשוט צו טעראריזן, יא פשוט כמשמעו טעראריזן די מענטשן, און זענען ארויס דריי ראשים, שלשה ראשים, הראש האחד יפנה על דרך עפרה, אל ארץ שועל, והראש האחד יפנה דרך בית חורון, והראש האחד דרך הגבול, הנשקף על גיא צבוים המדברה, ס'איז דריי אנדערע וועגן basically וואס אלע גייען אנקומען eventually קיין גבעה אדער אדער ארום דעם, און און זיי damage ן די situation דארט. יעצט די אידן, חוץ פון דעם וואס numbers זענען זיי אויף א disadvantage, חרש לא ימצא בכל ארץ ישראל, נישט דא קיין metal workers, קיין blacksmiths אין גאנץ ארץ ישראל, כי אמרו פלשתים פן יעשו העברים חרב וחנית, די פלשתים האבן נישט האבן נישט געלאזט, legally, זיי האבן נישט געלאזט די אידן, זיי האבן נישט געלאזט any metal workers אין ארץ ישראל, וועגן זיי האבן נישט געוואלט די אידן זאלן מאכן געווער, so די אידן האבן נישט קיין געווער אפילו, so און וואס איז געווען די סדר? וידעו כל ישראל הפלשת כל ישראל הפלשתים, יעדע איד וואס האט געדארפט מאכן א אקער אייזן אדער any כלי שדה וואס מען דארף מאכן מיט אייזן, האט ער געדארפט אראפגיין קיין פלשתים, און די גוים האבן עס געדארפט טון פאר אים, ווייל די אידן האבן נישט געהאט חברה וואס האבן געקענט ארבעטן די metal work. וידעו כל ישראל הפלשתים ללטוש איש את מחרשתו ואת עתו, די אקער אייזן, איז דער מחרשתו קען זיין אז א שם כללי פאר אלע כלי שדה, און נאכדעם איז די עתו, ס'איז די pruning זאכן, ואת קרדומו איז א shovel, ואת מחרשתו איז א אקער אייזן. און והיתה הבצורה פום למחרשות ולעתים ולשלוש כליון קלשון ולקרדומה ולעצה והדרבה. דער פסוק איז זייער זייער שווער, די ראשונים מוטשענען זיך, און דער פסוק מיין איך איז פון די דוגמאות וואס מ'קען זאגן archaeology האט ממש מפרש געווען א פסוק וואס קיין איינע פון די ראשונים אדער אחרונים האבן נישט געקענט וויסן אן פשוט זיי האבן נישט געהאט די knowledge פון די אלטע סיסטעם, אבער כ'וועל זאגן ווי די מפרשים טייטשן אז זיי זענען נעמען פון נאך כלים וואס מ'פלעגט אויך דארפן גיין צו פלשתים צו מאכן, אבער למעשה זיי האבן discovered אין די לעצטע 150 יאר כמה וכמה וכמה weights, יא זיי האבן weights, weights איז א זאך זיי טרעפן אסאך, און אויף יעדע weight שטייט וויפיל ס'איז, יא ס'שטייט א בקע, א שקל, שטייט, מ'קען עס זעהן, א סלע, שטייט אויף די זייט די weight. און זיי האבן געטראפן אפאר weights וואס שטייט אויף דעם פום, אפאר, א שיינע פאר, דאס קענסט עס google ן, זיי האבן געטראפן א weight וואס הייסט פום, ס'איז צוויי דריטל פון א שקל. לכאורה וואס ער מיינט דא צו זאגן איז, אז די אידן האבן געדארפט אראפגיין צו די פלשתים, און די פלשתים האבן געהאט א monopoly האבן זיי געטשארדזשט א arm and a leg פאר די ארבעט. והיתה הבצורה, די ארבעט פאר די מיט די אייזן איז געווען פום למחרשות ולעתים ולשלש כליון ולקרדומה ולעצה והדרבה, די אלע metal work די אלע דזשאבס פלעגן זיי טשארדזשן א פום, די weight פון א פום אין זילבער, און למעשה האבן געמאכט א ים מיט געלט פון די אידן, איז נישט נאר די אידן זענען געבליבן אן קיין אן קיין געווער, און די אידן זענען בכלל נישט געווען אין א position צו מאכן ווייל זיי האבן נישט געלאזט קיין blacksmiths בכלל אין גאנץ ארץ ישראל, אבער זיי האבן אויך גענומען advantage פון דעם און זיי האבן געטשארדזשט אידן אסאך געלט, ס'איז א חלק פון די רשעות וואס נישט לאו דווקא רשעות, פשוט ווי זיי האבן אונטערטעניגט די אידן. והיה ביום מלחמת, אויף די טאג פון די מלחמה, ולא נמצא חרב וחנית ביד כל העם אשר שאול ואת יונתן. די גאנצע עולם איז נישט געווען קיין חרב אדער חנית, ס'איז מסתם געווען slingers דאס יא, ווייל זעהסט דאך למשל ביי דוד, ס'איז sling, slinging איז זייער א effective weapon, unlike וואס מענטשען מיינען די גאנצע מעשה פון דוד און גוליית איז די underdog versus די גרויסע ריזיגע bully, מ'וועט אנקומען דארט מ'וועט זעהן די מעשה ממש נישט אזוי, דוד האט plain גע cheat די סיסטעם, גוליית האט expected hand to hand combat, דוד האט ארויסגענומען א 9 מילימעטער האט אים געשאסן, על כל פנים איז. so ס'איז געווען מסתם אנדערע forms פון פון fighting, יא ס'איז געווען א פייל בויגן, ס'איז געווען ס'איז געווען sling slingshot, אבער למעשה דו קענסט נישט פירן א מלחמה נאר מיט archers, ווען מ'גייט האבן א מלחמה, דו גייסט בלייבן דא גייט יענער בלייבן דארט האסט נישט קיין מלחמה, so ס'האט געפעלט די גאנצע infantry האט נישט געקענט fight ן ווייל ס'איז נישט געווען קיין שווערדן, נישט געווען קיין רמחים, נישט געווען קיין חניתות, נישט געווען אלע זאכן וואס מ'דארף האבן פאר hand to hand combat. ס'איז געווען צוויי שווערדן האט מען געשאפט, איז ותמצא לשאול ויונתן בנו פון זיי האט מען געטראפן, אדער נס, שלא בדרך נס, פיין, ס'איז שוין דאס, אבער כפנים, זיי האבן זיי האבן געהאט, איז נאר שאול מיט יונתן האבן געהאט שווערדן, די רעסט פון די פאלק זענען געווען אן קיין געווער. ויצא מטה פלישתים אל מעבר מכמש, און די פלישתים זענען ארויסגעגאנגען צו די מעבר פון מכמש. איז יעצט הייבט זיך שוין אן די מלחמה אנצואווארעמען, און די אידן זענען, די גאנצע מלחמה, די גאנצע army פון די אידן איז, יונתן האט זיך זיין טויזנט, קען זיין ער האט עס נאך, לכאורה האט ער נאך זיין טויזנט, שאול איז געבליבן מיט 600, איז דא 1600 אידישע סאלדאטן יעצט, קעגן, קעגן 36 אויף פערדן, יא, 30 טויזנט אויף chariots, און 6000 אויף בהמות, און נאכדעם חוץ פון די, יעצט אויף יעדע chariot איז דא צוויי, so דאס איז 60, דאס איז שוין 66, און חוץ פון די 66 טויזנט סאלדאטן איז דא עם כחול אשר עשה הים, קעגן דעם איז דא 1600 אידן. okay? אן קיין שווערד. אן קיין שווערד. אין די לעכער, באהאלטן זיך ממש אין די לעכער. און דאס איז די ערשטע offensive מלחמה וואס שאול גייט האבן מיט די פלישתים, און ווי מען האט געשמועסט איז נישט א מלחמה מיט די פלישתים, ס'איז א מלחמה פאר די independence פון כלל ישראל. כלל ישראל איז נישט געווען independent זייט זיי זענען אריין אין ארץ ישראל, זיי האבן אייביג געהאט די פלישתים אויף זייער רוקן. און יעצט בעצם שאול וויל דא, סאו די כנענים דורכאויס תקופת יהושע און שופטים האבן איז מען פטור געווארן פון רוב פון די כנענים, און דאס איז געווען א גרויסע חלק פון די מלחמה פון סיסרא איז געווען פטור צו ווערן פון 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 כנען אליין, יא יבין מלך חצור איז געווען די כנענים, איז דארט געווען פטור ווערן פון די כנענים, יעצט די פלישתים זענען א דארן אין אויג. וויאזוי האבן זיי מלחמה געהאלטן א גאנצע צייט אן קיין שווערדן? so איך ווייס נישט, ערשטנס כלל ישראל האט נישט געהאט קיין full blown מלחמות מיט מיט אלץ אלץ כלל ישראל, עס קען זיין חברה זענען נישט געווען אונטערטעניגט אונטער די פלישתים, אויב די מלחמה וואס יעצט למשל שמשונ'ס מלחמה זענען געווען יא מיט א לחי פון א חמור, ס'איז געווען א גאנץ אנדערע type פון מלחמה, גדעון'ס מלחמות, דארט לכאורה די די עולם האט געהאט, קעגן וועם האט גדעון גע fight? גדעון האט נישט גע fight דא אין די געגנט אפילו, גדעון האט גע fight אין אין מואב און מדין, איז דארט ווייס איך נישט צו ס'איז, meaning איך ווייס נישט ערשטנס צו זיי האבן געהאט שייכות מיט די פלישתים, די פלישתים קען זיין אז זיי זענען נאכנישט געווען דעמאלטס, so I don't know אויף די פלישתים, so די פלישתים לאו דווקא זענען געווען דעמאלטס בגובה. ס'איז נישט געווען קיין שום access צו שווערדן אדער צו blacksmiths אדער צו זאכן. ניין, מצד די אידן אין די תקופה, איך רעד פון די תקופה, וואס איז געווען פארדעם, איך ווייס נישט ווי לאנג די תקופה איז, אבער whenever די פלישתים זענען דא ארויף, און איז א זאך וואס בלייבט, ס'איז יא אבער מען קען נישט, וועגן די פלישתים, די רגע די פלישתים האבן געוואנען א מלחמה און זיי האבן געשטעלט policemen זאלן survey ען די areas און ארויסנעמען די, נבוכדנצר האט געטון די זעלבע זאך, החרש והמסגר זענען געווען די ערשטע חברה וואס זענען געגאנגען אין גלות, פארוואס? ווייל אויב דו נעמסט איבער ארץ ישראל דארף מען אלע חברה וואס קענען any metal work דארף מען ארויסנעמען, ווייל די חברה זענען א danger. איז וואס איז מיט די defense פון שאול ווען ער האט מלחמות האט געהאט? ווי אזוי זיי האבן געהאט שווערדן דארט? יא ווי אזוי ס'איז געווען ממש יעצט גראדע א יאר צוויי צוריק. אינטערעסאנט ניין? יא. איך ווייס די אויך עס קען זיין די פלישתי leadership איז געווארן בעסער און ערגער at times. ס'מוז נישט זיין אז ס'איז אייביג געווען אין די situation אז ס'איז געווען ממש זיי האבן געהאט אזא שטארקע אזא שטארקע יד אויף די אידן. ס'קען זיין אויך ס'קען זיין ס'האט געהאט צוטון מיט געוויסע פלעצער. לאז שטיין א איד וואס וואוינט all the way אויף דן האט נישט גארנישט מיט פלישתים. עס קען זיין ער האט שווערדן, איך ווייס נישט, אבער דא אין די מלחמה יעצט אין מכמש, איז זעט זיך אויס די פלישתים זענען געווען מער involved. so די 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 מלחמה למשל איז נישט געווען גאנץ כלל ישראל involved אין ס'איז יא געווען, ערשט כלל ישראל נישט דא אבער, ס'איז דא 1600 אידן, כלל ישראל נישט דא, די אידן וואס זענען דא זענען אידן פון די געגנט לכאורה, זעסט דאך קיינער נישט דא, די עולם איז געווען און די עולם איז אוועק געגאנגען. so איין מינוט לאמיך פשוט זען וואס איך האב דא. פיין. דארף מען גיין דאווענען, איך ווייס אפילו נישט וואס איך האב אראפגעשריבן. Okay.